Páni, čaká nás titulový zápas PML do 75 kg. Odveta a zápas, ktorý rozhodne o tom, kto je skutočný šampión. 5x3 minút je vypísaný čas boja. Dovolte mi predstaviť vám oba rohy. Modrý roh zastupuje zverenec domáceho Victory Gym Trenčín pod trénerom Tomášom Tadlánkom. 22 rokov, 185 cm. Oficiálna váha 74,3 kg. Na konte 7 víťazstiev, 1 prehra a jeho meno je Adrián Ertel! Červený roh zastupuje borec Komotry Gym Trinec pod trénerom Martinom Vaňkom. Má 182 cm, oficiálna váha 74,3 kg. Má 25 rokov, medzi profíkmi 10 víťazstiev, 2 prehry, amatérskej kariére 22 triumfov. Je medzinárodný majster Českej republiky v CMTA Muay Thai, medzinárodný majster Slovenska SMTA za rok 2023, majster Českej republiky Muay Thai CMTA za rok 2023 a súčasný šampión PML do 75 kg. Jeho meno je Dominik Tábor! Rozhodcom v ringu bude Marian Lalik. Pred nami je titulový zápas PML a odveta, na ktorú čakáme viac než rok. A dnes sa jej dočkáme už v podstate o pár desiatok sekúnd. Obaja majú za sebou veľmi silné príbehy. Pred rokom Dominik Tábor sa vracal po neskutočne ťažkom období, keď bol rok mimo, dlhý čas strávil len pripútaný na lôžko, keďže prekonal límskú boreliózu. Vrátil sa vtedy do ringu, aj keď to finále určite nebolo podľa jeho predstav, tak završil ten svoj návrat ziskom opasku. Potom prišlo to zranenie Ertela, ktorý bol potom niekoľko mesiacov mimo, ale uzdravil sa a mal minulý rok ten absolútne šialený zápas s Davidom Zambagom. Má sa najlepší súboj, aký sme na našej scéne videli, a tento rok potvrdil tú svoju formu a pozíciu jednotky v rebríčku PML výhrou v prvom kole nad Štemberkom. Já bych ještě řekl, to Vajkru se dělá, aby si vlastně, řekněme, kdyby si pes značkoval svůj prostor, tak si ti zápasníci označkovávají ten svůj ring a dávají tomu soupeři najevo, že tohle je můj prostor. A viděli jste Dominika Tábora, jak chodil blízko k tomu Adrianovi, chtěl mu dát najevo, že tohle je moje místo, kamaráde, tady nemáš co dělat. Zároveň nejenom silné příběhy, jak říkal Adrian, ale i silné týmy za sebou. Na jedné straně Tomáš Tadánek, na druhé straně Martin Vaňka, který vychoval například Vaška Siváka. A ešte mi pred tým návratom práve Tábora Martin Vaňka upozorňoval na to, že počkaj, Tábor sa vráti a to ešte len bude zaujímavé, keď sa vráti po tej pauze do ringu, a dnes sa dočkáme jeho prvej titulovej obhajoby, a to proti Aďovi Ertelovi. A teď doporučuji nemrkat, protože si myslím, že ten zápas... Tak teď to bude lítat a jak jste říkali, je to skvělý v tom, že oba si přitáhli, jeden je domácí a ten, co domácí není, je vlastně k titulu, tak přeze minimálně ten samý fanklub a to je skvělý, to je pecka. Těšme se na ten zápas. Tento zápas má absolútne všetko. A teraz sa dočkáme druhej kapitoly. Poďme na to! Potenciálne 5 minút. 5 kôl po 3 minúty a uvidíme, aký to bude mať priebeh a aký bude tento raz ten úvod. Ale to hučí, tá atmosféra je fantastická. Přesně dá každý úder, diváci ocení. Je to krásný high kick. Naposledy Tábor absolútne nezachytil úvod, dvakrát bol počítaný. Dnes sa tomu musí vyhnúť za každú cenu v prvom kole. Zatiaľ Ertel dobré oko. Vidí tie útoky zo strany Tábora. Dobrá třetí ruka Ertela, který se taky lépe hlídá svůj prostor. A vidíme oba dva, taky mají v sobě tu nervozitu, ten tlak na bojovníky, kteří nejsou tak zkušení, je opravdu velký.
16 lidí na místě, silný příběh, odveta, měli spolu face-off. Tady dvakrát Tábor nádherně trefil na round kick na spodní žebra. Velkým favoritem je Adrian Ertel. Áno, je to tak, aj väčšina stávok išla na jeho stranu. A to myslím, že veľká väčšina. Keď sme nahrávali podcast, tak to bolo v priebehu tohto týždňa na 90%. Ľudí verilo jemu. To je obrovské číslo na to, že první zápas prohrál, ale vlastně byla to extrémně nešťastná náhoda. Proto to možná ti bookmakeri nebrali v potaz. A ďalšia vec je, že v podstate o Táborovi sme, dá sa povedať, takmer nepočuli ten rok. On trénuje pravidelne, pripravuje sa v PML-ke, ale zápas nemal, titul neobhajoval a nechcel sa ani zapájať naozaj do toho nejakú treštolku. On chce nechať za seba hovoriť len údery a kopy v ringu. Zatím Adrian Ertel skvěle tlačí a drží si střed toho ringu. Kop za kop. Tréner Tomáš Tadlánek hovoril, že Ertel robí veľký pokrok aj vo svojej obrane v posledných mesiacoch, vraj obrovský progres urobil. No a oni to cítili tak, že Táborovi vlastne nemá vyhovovať to, že čím viac sa ten zápas oddialuje, tým je to pre neho horšie, pretože Ertel je mladší oproti nemu, robí veľký progres. Určitě byla potřeba po tom zápase se Zambagou se trošku zamyslet, protože Adrianov obrana byl v podstatě útok a teď krásně puškyk a zadní. Dobrá zadní ruka Erdela. Dobrý puškyk. Puška vzadu je určitě. Zatím to první kolo vypadá, že si připisuje Ertel pro sebe. Ertel zatiaľ v tempe v tom úvodnom kole, v tej prvej trojminútovke. A sa chýli ku koncu. Ale rozhodně to není poznávací kolo, je od první vteřiny akční. To se musí líbit divákům. No a končí první kolo a my si počkáme na bodové verdikty. Zatiaľ tento zápas doručuje intenzívny súboj, aký sme dúfali. Přesně tak doručuje přesně to, co lidi čekali, co jsme očekávali. Od první vteřiny do poslední akci. Včera mali aj veľmi intenzívny staredown na vážení, kde Ertel povedal pár slov Táborovi a konkrétne teraz ti už nič nepomôže. Kamarát môj, to boli jeho posledné slova, ktoré zanechal svojmu rivalovi. Tábor, ako som už hovoril, on nechcel nejako reagovať, nechcel hovoriť. Povedal, že jeho bavia zápasy, on si chce naozaj užiť ten samotný súboj a to bude jeho reč. Tam nechá za seba hovoriť ten výkon. Otázka taky, jak na ně zapůsobí právě tenhle ten trash talk. Je to více osobní, je to titulová bitva, ten tlak je o hodně větší. A přece jenom, když slyšíte nějaké ty slova na vaši osobu, tak to s váma něco udělá. A 10-9 vyhrává tohleto kolo vyzývatel. Přesně tak, vyzývatel zatím, ale oba jsou v zápase, není to nějak vyloženě na jednu stranu, tak těšme se dál. Tento raz ideme do druhého kola, to je prvá zmena oproti prvému duelu. A druhý duel je opatrnější, logicky než ten první, jde se na 5 kol, to je určitě jeden z hlavních argumentů, proč se nejde tak ostře. Vieme, že Ertel má šialený štýl, ale dneska musí mať niekde vzadu v hlave aspoň, že je to potenciálne až 5 kôl. A zároveň ten tlak potom po těch řečích prostě nechceš prohrát. On hovoril, že si ten tlak absolútne nepripúšťa, že naopak si myslí, že mu to bude vyhovovať, že ho to vyhecuje aj tá domáca hala a to publikum. To říkají většinou všichni a aká bude realita? Zatiaľ mu to vychádza. Pěkný high kick momentálně. Vlastně tak, líznul hlavu Tábora, 100%, zase opět tvrdá puška. A Ertel si krásně hlídá střed ringu. K ničemu v podstatě Dominika nepouští, vidíte to, každý úder, úhyb. A Dominik by měl možná více kombinovat. Jsou to samé jedničky. Otočka. Taktika Tábora jasně začíná za všech okolností. Dobrá práce. Kedy príde aj prípadne naskočené koleno, čím je Ertel povestný. Naposledy si to v podstate odniesol aj Tábor pri jednom z tých počítaní. Ale Ertel musí byť pozorný. Vieme, ako sa v zlomku sekundy zrazu zmenil ten súboj so Zambagou. Přesně tak, pořád jsme jenom v půlce druhého kola, 5kolového duelu. A vypadá to, že Dominik není schopen najít recept na rozjetého Adriana. Vidí, Adrian všechno vidí. Timing, vzdialenosť, zatiaľ všetko si Ertel stráži. Teď už to dobrá práce. A dobré koleno a i ten rychlostní level mi přijde u Adriana na vyšším stupni. Vyzerá pripravený, sústredený. Krásná zadní. Nepúšťa sa do nejakých besilých prestreliek. a
To je možno práve ten progres, o ktorom hovoril aj Tomáš Tadlánek. Určitě, to je možná ten posun v té obraně. Jak tady trošku víc té fyzické síly mi přijde, že je silnější v těch v jakémkoliv tom kontaktu. Přesně, má silnější údery, silnější kopy a i v těch klinčích vypadá stabilnější. Ertel sa vlastne dostal do 7-5 z tej vyššej váhy, kde začínal v organizácii v 80-ke. Teď dobrý high kick a okamžitě po tom krytu úder na spodek. Skvělá práce od Adriana Ertela. Vidíme už trošku, řekl bych, beznaděj v těch otoček. Možno práve clinch, ale môže byť tá cesta pre Tábora. Teraz tam konečne dostal trošku na pár sekúnd. Nepříjemné koleno dozad. Ale v klinči je taktiež silný aj Aďo Ertel. Je finish druhého kola, dobrá přední. A zase ten kop bez přípravy. A jdeme do třetího kola. Neviem ako vám, ale mne strašne rýchlo ubíja ten zápas. Není tam vteřina, kdyby jsme se nudili rozhodně. Je to i tím tlaky, který tady všude, přesně tak. Opravdu tenze by se tady dala krájet, jsme tady na sáčkování u toho ringu a všichni, celá ta hala kouká na jedno místo. Já tady v té atmosféře jako obdivuju ty vaše saka, co máte na sobě v tom vedru tady. Ale pozor, Adri má ještě košili a svetr, takže já jsem v pohodě docela. Jo, to je velká kapacita tady. To je opravdu atmosféra, je tady brutální. Ale ak to bude pokračovať v takto intenzívnom tempe, a to ešte jeden titulový súboj máme pred sebou. Tak si Adrian sundá to sako. No a budeme mať čo robiť, veru. Jdeme do třetího kola. A opäť bodové lístky znova na stranu Ertela, ktorý vedie po dvoch kolách všetkých troch bodových rozhodcov. Stav 20-18. Adrian vypadá koncentrovaný. Teď by měl červený roh trošku přidat na pilu, ale zatím to tak nevypadá. Protože... Dobrá puška. Přímo do obličeje. Ja úprimne sa priznám, som prekvapený, že Ertel ešte sa tam aspoň na nejaký moment nezbláznil. Souhlasím s tebou. Drží sa zatiaľ veľmi. Teď už jsem čekal, že po tom zvedáku a zadním háku, tak tohle je Adrian Ertel. Přesně tak, dá dva údery, trefí, stáhne se zpátky, neriskuje. Já jsem se lekl, že má zraněnou ruku. Našťastie nie, ale práve Praciar, o ktorom sme hovorili v priebehu dnešného večera, ide dole. A zase ta otočka, kterou Adrian Ertel vidí. Opět kop bez přípravy. A je cítiť už aj frustráciu niekedy u Tábora, keď trafí. A to taktiež je vyčerpávajúce, keď vlastne máka vzduch. Tak nejhorší je, když netrefíš úder, který chceš, a to se zatím právě přesně Táborovi daří, bohužel netrefovat, a Erdel si hraje svoji hru. Je to, jak kdyby mu dneska nevycházelo vůbec nic. Přesně opět kop a ta frustrace se zvyšuje každým úderem, který netrefíte. Krásný loket teďka přístupový. Tábor zatiaľ nezažil ten svoj moment, ktorý by naozaj by ste cítili, že to momentum je aspoň na okamih na jeho strane. Ertel všetko zatiaľ vidí, okamžite vracia, keď niečo prichádza. Dobrý low kick. A zase ta otočka, která nevychází. Erdel si zatím nenašel tu správnou vzdálenost, kterou potřebuje. A faktor, na ktorý nemôžeme zabúdať, je tých potenciálne 5 kôl, čím ešte Ertel skúsenosť nemá v profilingu. Prostě tak, jsme vlastně v půlce zápasu momentálně, to už je brutální. Teď jsme kousek za půlkou. Tak. Tvrdý úder na telo od Ertela. Aj to môže byť jeden z tých dôvodov, prečo je obzvlášť opatrný Ertel v tom, ako rozkladá svoje sily. Pretože ešte stále plných 6 kôl môže byť pred nami. Ertel je finisher, ale nemôže sa spoliehať na ukončenie, pretože Tábor je skúsený borec, ktorý bude určite hroziť aj v tých neskorších kolách, ak sa tam dostaneme. Posledních dobrý low kick. 10 sekund třetího kola a nám se blíží kola šampionský. Přesně tak a vypadá to, že všechny 3 kola dosavadní
si odnáší zatím Adrian Ertel. Přesně tak, já myslím, že to je bez diskuze. A Dominik Tábor tak bude muset zvítězit jedině KO. Prípadne musia do hry vstúpiť počítania, ktoré by to ešte dokázali zmeniť, ale zatiaľ veľmi koncentrovaný výkon od Aďa Ertela po 3 kolách. No tú koncentráciu si bude musieť jednoznačne udržať aj naďalej. Ako sme spomínali, tie kvalitné týmy, ktoré obaja majú za sebou, tak určite aj od Martina Vaňku teraz prídu ďalšie pokyny. Tábor sa rozhodne nevzdáva, aj keď zatiaľ je to pre ňo veľmi frustrujúci večer. Tak já sleduju do Tábora, vypadá celkem v pohodě, uvidíme, jestli fakt jeho rok mu řekne, prostě ať to zkusí vabank ve 4., v 5. kole, zatím podle mě 3 kola jdou na stranu vyzývatele. Otázka, co v té hlavě, protože každá ta věc, kterou netrefíte, je to, jak kdybyste snažili trefit basketbalový koš a každý ten ho nevyšel, každý další a další bude prostě větší a větší frustrace a tak to stejně funguje, když se snažíte někoho trefit a prostě to pořád jde. Tady vidíme otočka, která nebyla trefená. S tým basketbalovým príkladom súhlasím naozaj, keď sleduješ svoj klub a vidíš tú frustráciu s tými košmi. O tom viem svoje. Každopádne máme tu potvrdenie tých bodových lístkov. 10-9 na stranu Ertela. Po 3. raz v rámci tohto zápasu a ideme do šampiónskych kôl. Přesně tak, Podívejme si kurzy. 10-27 pro rok modrý. 10-0-2 na Ertela. A teď uvidíme, jestli se dokážou splašit a vypadá to, že Adrian chce začít aktivně a ukončit ten zápas. Že by si ešte pošetril síly, aby to naozaj naplno rozbehol v tých posledných kolách. Přesně tak, Erdal je zatím ten, který loví. Tábor ten, který se snaží vracet. A je to prezývka Dominika Tábora Hunter, ale zatiaľ to tak úplne nepôsobí. Minimálne nie v tomto súboji. Tak možná Adrian tímhletím vítězstvím, pokud ho tedy přinese, si tu přezdívku může potom vzít. Krásný high kick, tvrdý a pořád ta dynamika tam zůstává. Hezky naskočení. Nádherně. Tábor je zatím právě ten, který jenom vlastně vrací, který reaguje a ne ten, který útočí. To je to podstatné v tomto zápase. A tohle to je Adrianova síla. Začít přebrat s tím zadním hákem, přikročit se zedákem a kombinací dlouhou boxerskou ukončovat zápasy. Ertel je aj komplexný borec, či už klinči je silný na vzdialenosť, low kicky má výborné, samozrejme tie jeho rany a tá jeho povestná sila. Tomáš Tadlanek ho označuje za bojovníka s najtvrdšími údermi, akého kedy lapoval vo svojom živote. To je skloubení z toho krásné přeskočení a spodek, to byla nádherná technika. Spodok už po niekoľkýkrát píše dneska. Ono to možno nie je na prvý pohľad také očividné, ale aj tie spodky vedia ukončovať zápasy. Čítá se to, přesně tak. A opět zase ta otočka taková frustraci těžkou Tábora. Teď se otočka vrací. Ertel si dovoluje teraz zase o niečo viac. A krásný pušky. A Dominik Tábor teďka začíná tlačit. A teď si všimni, že Tábor trefí úder a nepokračuje. Prostě ta frustrace už je tam prostě daná. Zase, teď už ani asi bylo naznačení. Ale pozor, to koleno tam zasvištělo. Adrian Ertel v tomhle zápase ukazuje, že je o level výš. Predná ruka, taktiež výborne s ňou pracuje Ertel. Ale predsa, obaja už nie sú čerství. Aj tá únava sa môže prejavovať. Přesně tak, jsme v šampionských kolech, je to 4. kolo neuvěřitelně akčního zápasu o titul. Tam nebola ani sekunda nejakej pauzy alebo oddychu, nič také. A samozřejmě nenechte se mýlit, jo, no, vás vysiluje i ty týdny do toho zápasu, protože zápasníci s tím stávají, chodí s tou myšlenkou na toho soupeře spát, čili to vás ždíme až do toho zápasu, kdy musíte prostě vydržet. A teď byl úder do slabin. nepříjemný úder pod pás. No, to veru nevyzeralo veľmi dobre. A u Ertela je vidieť, že toto zabolelo. Po druhýkrát, vtedy sa z toho otriasol veľmi rýchlo. Mohli sme okamžite pokračovať. Teraz chvíľku bude potrebovať určite. Snaží sa to vyskákať klasicky. A přesně tak vyskákat, teď podstatné to neuspěchat a prostě dát se dokupy. Že to je věc, kterou sakra cítíš, že jo, Vili? To znáš. Říkám, to je věc, kterou určitě cítíš, ale jdeme dál. A dívej, Dominik teďka slyšel vlastně nějaké instrukce od svého rohu. A jde do toho. Já jsem tě totiž neslyšel předtím, co jsem to... 4 kola za nami, Ertel sa usmieva.
Je, že zatiaľ je v pohode, no ešte úplne vyhraté nemá, pretože stále nám ostávajú 3 minúty, ktorých Dominik Tábor no celkom jednoznačne musí dať do toho všetko on. V tejto chvíli už sa nemôžeme ani baviť o žiadnych počítaniach a ešte bodových lístkoch. Pre neho to už neprichádza do úvahy. Ak má zvíťaziť, ak si má udržať status šampióna PML, tak musí prísť ukončenie v tomto poslednom kole. Je to tak. A můžu potvrdit slova Pavla Touše, které už teďka slyším. A ano, když to skytáte mezi nohy, tak to Takhle, tady je taková atmosféra, že tě neslyším normálně. Tak ještě jednou. Už to nebudu opakovat. Vidíme ešte aj opakované zábery a samozrejme aj hecovanie od Martina Vaňku teraz celkom jasné. A ak je niekto definíciou takého skutočne energického človeka, ktorý dokáže niekoho vyhecovať, tak je to Martin Vaňka. To jednoznačne. Nie je lepší motivátor, Adam, v takejto chvíli, tak uvidíme, či sa to podarí Dominikovi Táborovi zužitkovať, pretože tie bodové lístky oficiálne potvrdené, tam RTL má jednoznačne nabodované 4-0. Tak, jdeme do 5. kola tohoto skvělého zápasu s neuvěřitelnou atmosférou tady v Trenčíně. Adri, musím říct, že ty sluchátka tak košile mi dávaj. Sme tu skúšaní, ale pred nami ešte tie posledné už necelé 3 minútky, poďme si to vychutnať. A uvidíme, jestli Adrián si to jenom pohlídá, dojde si k bodovému vítězství, anebo bude chtít ještě zápas ukončit a vlastně přinést dokonalou dominanci. Ale teď vidíme, že to tak rozhodně nebude, že oba dva do toho dají všechno. Pozor. Pozor, tak tohle byl faul jednoznačně a uvidíme, jestli bude strhávat bod. No a RTL tam krúti hlavou, dosť nespokojný s tým a teraz aj celkom dostáva kefu od rozhodcu Dominik Tábor. Tohle bylo nesportovní. Slyšíme, aby naběhla úprava ringu, protože tam šlo o to, že podklouznul na té plachtě, protože už přeci jenom za sebou máme pořádnou porci zápasů, je tady brutální vedro. Je tady extrémní vedro, ale... A opäť ešte ďalšie upozornenie. Tady to vidíme, zadní noha podklouzla. Tohle bylo... Je trošku zbytečný. Ale je to zápal boje. Tak, je to v emocích. Naskočené koleno. Jen tak. No a už tam vidíme a inak aj pri Táborovi, nie je to ešte kád, ale už tam je poznačený. A Dominik jakoby dostal druhý dech v tom zápase. Druhý dech, prostě Tábor musí udělat cokoliv, riskovat klidně KO, ale musí zkusit svýho soupeře sfouknout, jinak nemá šanci vyhrát ale ten titulový zápas. Musí tam nechať všetko, musí riskovať, inak to nepôjde. Jestli vyhraje poslední kolo, tak si bude vyčítat, že do toho zápasu nedal víc. Tak to bývá často. Takže teď nebo nikdy. Pozor! Je to RTL-ové bomby prichádzajú. Krásná práce. Hovorili sme, že musí Tábor riskovať, ale toto je to riziko. Tábor je lehce nahulenej. Najhoršieho je možno vonku, ale každá ďalšia podobná rana môže byť už úplne konečná. Adrián krásně fejkuje, schovává ty údery, vycukává soupeře. Prostě tak půlka posledního kola. Ale Dominik se v posledním kole zapl. Musí to zkusit. A jak má napsáno Adrián na stejně, kill or be killed. Posledné zvyšky síl tam musia nechať obaja v tej poslednej minúte a som aj zvedavý ešte, ako k tomu RTL pristúpi. Hezký loket. Nádherný loket. Tiež nebude na nič čakať. Tu máme odpoveď, len som to spomenul. Opět pokus o koleno. Náznak jeho bolestného kolena. Ale v těch klinčích byl možná Dominik v tomhle zápase silnější a je vlastně škoda, že do nich nechodil. Stojí za to připomínám, že jsme v 5. kole a vidíme to brutální tempo obou borců. Neskutočne sú obaja pripravení. Potvrdili to, že dali do tej prípravy na tento súboj všetko. Zodpovedná príprava tam určite bola. Posledních 35 vteřin. Pokus o backfist. Tady v 5. kolu se to nedá zazlívat bojovníkovi. Fíza dochází a ten chránič prostě vylítává občas sám. Hezký spodek. Tvrdý spodek. 20 vteřin do konce tohle napjatého utkání. RTL toľko sekúnd delí od výhry. Tábor potrebuje nejaký Hail Mary, ale ten neprichádza. Tady je to skoro na odpočítávání jako na Silvestra. A v tejto chvíli už to je oficiálne. Máme nového šampióna PML a tým sa stane domáci Adrián RTL.
ktorého mu to vychádza. Obrovské zadozučinenie pre neho. Obrovské. A obrovská vlna pozitivity tady za náma. Já si myslím, že nebyla vteřina tohoto zápasu, kdyby to RTL neměl pod kontrolou. A naprosto zaslouženě se stane novým šampionem a klobou dolů před oboma borcema, před byl krásný pětikolový zápas, kde nebyla vteřina, která by nás nudila. Výborná práce, souhlasím s tebou. Po tom zranení a po tom strašlivom konci pre neho v tom ich prvom súboji. Naozaj veľký výsledok pre neho a teraz samozrejme aj športové gesto u obok. Myslím, že si tam ešte pár slov pre seba nájdu. Potom treštolku. Takhle máme brát sport. Klidně se vyjecujme, klidně se trošku potreštolkujme, ale na konci si podejme ruku. A ja si myslím, že to ani nie je naposledy, čo sme týchto dvoch videli v ringu. Majú to teraz 1-1 a niekedy v budúcnosti sa tej trilógie podľa mňa dočkáme. Trilógie měsíce. Prostě to je ten příběh, který si zaslouží opakovat klidně do té trilogie a je to ta nejlepší reklama pro hlavní zápas dnešního večera. Domácí Monikou Kochlíkovou. Toho sa dočkáme o pár minút, takže pripravte sa, to bude opäť hektické, tá atmosféra je tu naozaj hustá, no a my môžeme za ten čas aspoň dať sako dole a tiež sa na to pripraviť. 100%. Dámy a páni, ešte pred oznámením výsledku by som chcel konštatovať, že opasok bude odozdávať prezident SMTA Robert Kajánek a taktiež Director Tourism Authority of Thailand v Prahe, pani Tanavan Kase. 50-45, 50-45, 50-45, teda jednohlasne vyhráva. A novým šampiónom PML sa stáva Adrián Ertel. Dámy a páni, dovolte mi prizvať k sebe tohto gentlemana. Nebudú to slova, chcem len, aby ste mu venovali obrovský potles za tých 5 kôl, ktorých odrel, odmakal a odovzdal všetko. Šampión Dominik Tábor, ktorého znova veľmi radi uvidíme. Dominik, ďakujem, vidíme sa znova na Bersili a možno vyzveš znova nového šampióna, ktorým je Adrián Ertel. Adrián, dokázal si to na domácej pôde. Musím povedať, že s totálnou prevahou počas celého zápasu nádherný výkon z tvojej strany. Nechcem ti dávať otázky, dám ti mikrofón. V prvom rade, ahojte! Chcem poďakovať všetkým, ktorí dnes sem kvôli mne prišli, kúpili si moje trička, bolo vás asi 500 000. Milujem vás. Ďakujem vám všetkým. Sú to neopísateľné emócie, čo teraz zažívam. Na túto chvíľu som čakal 13 alebo 14 mesiacov. Konečne to prišlo. Ďakujem všetkým, ale hlavne tento titul, táto výhra putuje pre moju frajerku, pre moju maminu. Sú moje podporovateľky od začiatku. Milujem vás. Ďakujem, že vás mám.
Ďakujem. Ešte by som chcel poďakovať mojim sponzorom Došpa Studio, VP Repass, Hige, Physiocare, Elektroklima, Varmák, BV Kreatív a kokos Mlyn Trenčan, Uďurkovi, bol vás moc. Už mám otraz mozgu, prepáčte. Adrian, predsa len dve otázky mi dovol. Dominantný, krásny výkon, fantasticky si to zvládol na domácej pôde. Ten zápas si vyšpikoval, totálne si ho vyšpikoval tým, ako si to podal, ako si to pripravoval, lebo si troška vstúpil, myslím, že Dominikovi do hlavy, aj vďaka tomu, čo si robil. Nie je to ešte sladšie na domácej pôde, asi sa hovorí, že všetko je tak, ako má byť. Ako to teraz vnímaš? Predtým už si mohol byť šampión, ale teraz ním si cítiš, že to tak jednoducho malo byť? Áno, asi to tak malo byť. O to je to teraz cenejšie. Nikto si nevie predstaviť, čo všetko som tomu musel obetovať ja, ľudia okolo mňa. Každý deň 2 tréningy, robota, nebolo to nič ľahké, ale koľko stojí to za to. Ešte v neposlednom rade, ja budem mať potom súkromnú otázku na teba. Čím sa živíš, nie čo robíš, ale čo ješ a čo dávaš do seba, pretože to, čo si predvedol v 5 kolách, bolo neuveriteľné, celý čas plné tempo, fantastická fíza, technika na top úrovni. Dovolím si tvrdiť, že sme hrdí na to, že máme takéhoto šampióna vo váhe do 75 kg. Dámy a páni, nový šampión PML Adrian Ertel.